Mais on a du mal à comprendre pourquoi est-ce que des scientifiques, des études biaiseraient, c'est-à-dire... C'est ça, c'est le grand sujet. C'est le grand sujet que l'on se pose tous, au fond. Vous connaissez ces conférences Chatham House à Londres. Rappelez-nous exactement de quoi il s'agit. C'est extrêmement intéressant. Ce sont des réunions complètement à huis clos, uniquement avec des experts. Personne ne peut enregistrer, personne ne prend de photos, il n'y a pas de... C'est uniquement entre experts. Top secret. Top secret. Mais il y a quand même eu une réunion l'autre jour des responsables des revues scientifiques, type Lancet, New England Journal of Medicine. Lancet, qui est donc la revue dans laquelle cette étude dont on parle a été... Ce sont des revues extraordinaires, ce sont des revues... quand c'est écrit dans Lancet, je veux dire, c'est écrit dans Lancet. Donc c'est pour ça que là, on parle de quelque chose de très important, là, cette discussion. Et ça a fini par fuiter. Le patron de Lancet, Horton, a dit « Maintenant, on va plus pouvoir, au fond, si ça continue, publier des données de recherche clinique parce que les laboratoires pharmaceutiques, aujourd'hui, sont tellement forts financièrement et arrivent à avoir de telles méthodologies pour nous faire accepter des papiers qui... apparemment, méthodologiquement, sont parfaits, mais qui, au fond, font dire ce qu'ils veulent à cela. C'est très, très grave. Mais ce que vous nous dites est très grave. Ça voudrait dire que ce sont les laboratoires pharmaceutiques qui mettent la pression, une pression y compris financière, j'imagine, sur les résultats scientifiques. Mais dans ce domaine-là, vous comprenez qui on peut croire encore aujourd'hui? Non, mais c'est pour ça que je me permets de vous en parler, parce que c'est un des plus grands sujets. Enfin, jamais personne n'aurait pu croire, comme moi j'ai fait de la recherche pendant 20 ans de ma vie, jamais j'aurais cru que le patron du Lancet puisse dire ça, et le patron du New England Journal of Medicine aussi. Il a même dit que c'était criminel. Le mot a été employé par eux. C'est-à-dire que, si vous voulez, quand il y a une épidémie comme le Covid, au fond, il y a des gens, nous on voit mortalité, quand on est médecin, ou vous, on voit souffrance, il y a des gens qui voient dollars. Im Lancet gelesen. Eine Medizinzeitschrift. Der Lancet ist eine Medizinzeitschrift, also eine Fachzeitschrift. Die medizinische Zeitschrift, was da drin steht, ist eigentlich Gesetz sozusagen. Ja. Und da bin ich drüber gestolpert, über eine Kasuistik von einem Patienten, von einem 50-jährigen Patienten, der an Corona erkrankt ist. Bei dem Patienten ging das los mit Husten, Schüttelfrost, Fieber, Erschöpfung und Shortness of Breath, also schlecht Luft. Atemnot, ja. Und die Behandlung erfolgte mit Hochdosis Methylprednisolon, also Hochdosis Cortison, 600 Milligramm Cortison sind das. Moxifloxacin, das ist ein sehr hartes Antibiotikum aus der Gruppe der Gerasehämmer. Zusätzlich noch Liponavir und Ritonavir, das sind beides Nukleosidanaloga und Proteasehämmer aus der AIDS-Therapie. Ziemlich toxische Sachen. Und das Ganze noch mit Interferon versehen, das auch ein Virostatikum bzw. Immunsuppressivum ist. Das ist hat auch immunsuppressive Effekte, und dann zum Schluss noch mal ein Breitbandantibiotikum darüber geschüttet, und das führte dann dazu, dass der Patient gestorben ist. Ein 50-jähriger Patient. Also nicht die Risikogruppe, keineswegs. Nee. Das heißt, diese Behandlung hat jetzt das Immunsystem von diesem Mann... Aus meiner Sicht ist diese Behandlung ein Kunstfehler und hat den Patienten umgebracht. Warum hat man das gemacht? Aus Angst wahrscheinlich. Weil er Luftnot hatte, hat man ihm Cortison gegeben. Nach Cortison geht es einem erstmal besser, weil die Entzündungsantwort ausgebremst wird. Das ist ein Lymphozytenkiller, Cortison. Das spielt alles ab, die Lymphozyten werden vernichtet. Das ist aber gleichzeitig die Abwehrreaktion, die man damit unterbindet. Das Fieber geht runter, dem Patienten geht es vorübergehend besser, er kriegt ein bisschen besser Luft, aber es kann dann letal ausgehen, wie in diesem Fall zu sehen. Heißt das, dass das jetzt so das Muster ist, wonach man in Italien behandelt? Ich fürchte das. Ich bin nun nicht da in Italien und kann auch nicht die Krankenakten einsehen. Aber wenn sowas im Lancet steht... Als ein Paradebeispiel, oder? Als Paradebeispiel, auch wenn es ungünstig ausgegangen ist, vermute ich, dass die Ärzte nach genau so einem Schema dort unten auch vorgehen. Und das ist die eigentliche Gefahr, die jetzt droht, dass die Ärzte nach diesem Schema oder nach solchen Schemata vorgehen und die Leute durch die Therapie sozusagen dadurch eine höhere Letalität erzeugen.